أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Maka apabila selesai engkau, ya kah? Daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu, dan engkau amalkan akan dia, serta engkau perhiasi pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir, dan engkau jauhi segala maksiat yang zahir, dan engkau perhiasi batinmu dengan mengerjakan ibadah yang batin itu, seperti bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian, dan engkau jauhi maksiat yang batin itu, seperti takabbur, sombong, dan ujub, merasa diri punya kalabihan, dan riya, minta lihat urang dalam baibadah, dan sum'ah, minta dangari urang hatan baibadah, dan barang sebagainya seperti yang lagi akan datang pada bab yang keempat dan bab yang kelima, insya Allahu ta'ala. Nah, ini semalam sudah kita diungkapkan oleh musannif untuk mencari ilmu tasawuf, yang mana kesimpulannya adalah lawan Tuhan kada maanggap, hablum minallah, lawan makhluk kada tapahual, hablum minannas. Dan itu pastinya didasari oleh ilmu agar bertambah pengetahuan tentang akhlak kepada Allah dan kepada makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang dari awal bahwa hidup ini kita disuruh untuk menuntut lawan ilmu agama. Mautamaakan lawan ilmu, mementingakan lawan ilmu. Bahkan seandainya kita disuruh mamilih, disuruh ni seandainya disuruh mamilih antara harta lawan ilmu, maka kita mautamaakan mamilih ilmu. Karena ilmu itulah yang akan membawa kita kepada keselamatan dunia dan akhirat. Bahkan orang yang 24 jam kada dapat ilmu, maka seharian semalaman hidup orang itu kada baberkat. Oleh karena itu, mudahan kita termasuk orang yang katuju lawan menuntut ilmu agama. Nah, dalam Al-Quran, ayat yang menunjukakan wajibnya menuntut ilmu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jin diciptaakan, manusia diciptaakan, hikmat dan rahasianya adalah untuk baamal, baibadah. Dan orang yang handak baamal baibadah kada mungkin bujur kecuali didasari oleh ilmu. Nah, ilmu dan amal ini buahnya pulang ma'rifat. Jadi ma'rifat adalah buah daripada ilmu dan amal ibadah. Sehingga apabila seseorang itu nuntut ilmu, kemudian baamal, maka orang inilah yang disebut dengan hamba Allah yang hakiki. Orang inilah yang beruntung dunia akhirat. Orang inilah yang rizkinya dijamin khusus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang inilah yang disayangi oleh Allah melebihi daripada orang yang lain. Dan selain daripada ilmu dan amal itu sendiri, hanyalah batu loncatan untuk mendapatakan ilmu dan amal yang menghasilakan buahnya ma'rifat. Ya kah? Ilmu dan amal mahasilakan buahnya ma'rifat. Lain pada ilmu dan amal itu hanya sekedar jumbatan, hanya sekedar perantara untuk mendapatakan ilmu dan amal. Wasilah namanya, parantara ngarannya. Ya kah? Bahkan Rasulullah diutus untuk itu. Al-Quran diturunakan untuk itu. Para ulama dipanjangakan umur untuk itu. Bahkan langit dan bumi dan seisinya diulah oleh Allah Ta'ala untuk menolongi nuntut ilmu dan baamal yang hasilnya ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jaka ibarat urang tu baibadah, ya kah? Anu perlu misalnya lawan duit gasan nukar sajadah, maka begawi untuk dapat duit, menghasilakan duit nukar sajadah, ya kah? Kemudian dipakai untuk baibadah. Misalnya urang nuntut ilmu parlu kandaraan, maka begawi dapat duit nukar kandaraan dipakainya untuk menuntut ilmu. Apapun, bahkan nutup aurat, perlu baju, perlu selawar. Baju selawar kada dapat mun kadada duit misalnya, maka cari duit, dapat duit nukar baju selawar untuk nutup aurat. Ya kah? Selain daripada ilmu dan amal, baik itu ambal, sajadah, tasbih, kendaraan, pas angin, AC, ya kah, lampu dan sebagainya, itu hanya jumbatan haja untuk nuntut ilmu dan baamal. Nah, ya kah? Tujuan utama adalah untuk beilmu, beamal. Berarti bila urang begawi tagana di gawian, urang manyasahi pangkat tagana di pangkat, berarti inya sudah kemasukan racun cinta kepada dunia. Yang harusnya dunia tadi dipakai untuk jumbatan menyamani beamal, jumbatan menyamani menuntut ilmu, ya kah? Beisi duit dipakai gasan beibadah, ya kalo? Beisi harta dipakai gasan beibadah. Ini kada, engken luar biasa. Engken berajut di urang bahari, ya kalo lah? Dipakai, beisi ambal, urang beibadatan, ya kah? Pak ampar ambalnya. Lakas rusak jar. Dunia memang rusak. Ya kah? Sifat dunia memang hancur, tapi hancurnya ada manfaat, hancurnya berguna. Nah, ya kah? Itu nang sayang hakiki jar guru. Artinya dipakai harta dunia untuk beibadah, itu nang sayang hakiki. Artinya timbai bedahulu ke akhirat. Nah, ya kalo lah. Beisi duit misalnya, ya kalo, 750 triliun. Nah, tambahi kah lagi. Ini menyambat jua, ya kalo lah. Datangi ai panitia masigit misalnya. Panitia, perlu berapa dana nah? Bunyinya dangar handak maulah masigit. Duit banyak, ya kalo lah. Besesapu aja duit di rumah. Kan kada gagampangan, ya kalo lah. Besesapu duit tasapui, artinya kan besapai tah. Kabun banyak, ya kalo, gawian usaha becabang. Takuni ai panitia masigit, berapa kurang? Nah, timbai. Wah, kada gagampangan. Tak datangi majelis, berapa guru pian seminggu perlu dana, ulun donaturnya, bila kurang tangi ke rumah. Wah, kada gagampangan, saya tangi kadada urangnya. Iya kah? Itu nang sayang bujur. Karena segala apapun selain ilmu dan amal yang hasilnya ma'rifat adalah jumbatan, penopang, penolong agar kita nyaman dan aman dalam menuntut ilmu dan baamal, baibadah. Nah, ya kalo lah. Baju gasan ka masigit, baju gasan ka majelis pakai. Kanapa dipakai gasan baibadat? Jangan disimpan, kena hancur jar. Barang dunia tu dipakai kah kada dipakai kah tetap hancur. Kalau kita hakun memilih hancur punya arti lawan hancur kada berarti, baik hancur punya arti. Ya kalo, hancur tapi ada artinya. Ya kalo lah. Awak pulang serahkan lawan agama. Ya kah? Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kada maalang-alang menyerahakan diri lawan harta ka agama. Ya kah? Itu nang bujur-bujur. Apa hadiahnya? Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang nang menyerahkan harta dan dirinya di jalan Allah, maka orang inilah yang akan dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita termasuk di situ. Ya kah? Amun pada-padanya mikirakan masing-masing, kada mau jaya Islam nih, ya Allah. Biar jaya ngaran. Ya kalo? Kada mau. Kenapa garang? Sing-asingnya mikirakan diri. Tapi kalau orang Islam mikirakan Islam itu sendiri, kada betaha, masigit lakas tuntung, majelis kada bepintaan, ya kalo lah. Anu, handak membangun gasan peribadatan nih, kada bepikir panjang, duitnya ada. Nya jadi pikir panjang tuh duitnya ada. Jadi lawas bepikir, taungut panitia nih. Kenapa? Sabar aja panitia ai, harus dipikirakan. Kayapa handak kada mikirakan, duitnya ada. Ya kalo lah. Sedangkan nah, acara Isra Mi'raj parlu duit, acara maulitan parlu duit, ya kalo lah. Nah, itu misal tadi. Jadi sama-sama bahwa apapun yang selain daripada ilmu dan amal, kita seandainya pun hati kita atau pikiran kita menjalani ke situ, itu bukan tujuan, hanya sekedar penolong dan membantui kita nuntut ilmu dan beramal, beibadah. Harapan mudahan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, karena lanahdiyannahum subulana. Nah, ya kah? Kita baca dulu. Dan jikalau adalah ada lebih waktumu daripada mengerjakan yang demikian itu, maka tiada mengapa bahwa engkau masygul dengan menuntut ilmu fikih. Kaji ai ilmu fikih pulang, ada waktu. Ya kalo lah. Nangapa nang dikaji? Nang nyata dulu nang fardu ain. Ya kalo lah. Nah, kita ni beisi musuh. Musuh nang paling harus kita hindari dan kita perhatiakan siasat-siasat dan tipu dayanya adalah suanang iblis. Iblis dan syaitan anak buahnya itu kada pernah berenai untuk menggoda umat Nabi Muhammad, hamba-hamba Allah, supaya meninggalakan kewajiban, supaya kada beibadat. Di antaranya supaya urang tu kada beibadat atau kada bujur beibadat, dihalanginya urang manuntut ilmu. Karena iblis ni kada bisa guring. Mangantuk ja kada, apalagi guring. Inya behimat nak menggoda orang kayapa supaya orang ni jangan beibadatan. Beibadatan jua supaya jangan bujur kayapa. Inya kada pernah guring. Kalau pang pian handak maakalani, tukarakan CTM lima bungkus. Minumakan ka iblis, betamu jadi suah, ya kalo lah. Dah kawa. Sakali narai bisa iblis ni bisa teguring, hatan umpat menjagai Nabi ketika malam itu handak hijrah ke kota Madinah. Sakali itu ja bisa teguring. Tu gin bangun tekipik iblis, kenapa unda ni ja iblis teguring? Nah, iya kah? Kada gagampangan. Jadi behimat kita. Kita, anak kita, bini kita, keluarga kita, kita coba menanamakan di dalam hatinya meutamakan ilmu dan amal. Ya kah? Selain daripada itu, hanya sekedar membantu kita untuk nuntut ilmu dan beramal. Jadi nang fardu ain dulu nang nyata. Kaya di pesantren-pesantren itu kan, nang tadahulu dilajarakan bubuhan guru-gurunya adalah nang manggugurakan fardu ain si anak dahulu. Supaya kuitan nang wajib melajari anak tadi gugur kewajiban kuitan jua melajari nang pintangan fardu ain. Ya kah? Nang pintangan fardu ain. Contoh, jaka ibarat baudu, ya kah? Jaka fikih itu kan baudu, mandi wajib, istinja, sembahyang. Nah, diawali itu biasanya pinandui banyu dahulu. Banyu mana nang kawa diuduakan? Ini baudu banyu kopi. Nah, kan kada boleh. Tahu dulu inya di banyu. Banyu nang bujur-bujur banyu nang kawa dipakai untuk basuci, banyu nang gugur di langit, banyu nang kaluar di bumi. Itu kalo. Tapi itih-itih jua nang gugur di langit, ya kalo lah. Kalau pina kawan bakamih di loteng. Oh, ini ja banyu langit nih jar, nya kawan. Bakamih di atas. Cukai betabul aja hujannya. Ya kah? Nah, banyu nang bujur-bujur banyu kada tacampur, ya kalo lah. Kada kana najis, kada mustakmal. Kan ciri-ciri banyu tuh, mengaji mulai situ, beistinja. Kayapa beistinja nang bujur, ya kalo? Bila sudah pina kasat, karucut saribu tuh, kada usah lagi dicium-cium. Tangannya, maksudnya mun burit kada kawa jua cium. Kalau nyuruh kawan wal, wal, cium makan nang burit unda. Tangan ni nah, kada usah dicium. Bila sudah pina kasat, beresih sudah. Kada perlu maambil caramin, manggisik lawan ampalas. Saminggu aja behera, licin karucut. Itu nang wajib-wajib kan puasa nang tatamui. Jaka ibarat urang bahaji tu kan ada manasiknya. Kan urang handak bahaji, nang digawi ini kan haji. Ya kalo lah, handak puasa, ilmu puasa. Nah, itu nang fikih itu. Ya kah? Jaka ibarat tauhid, ya kah, sifat 20 nang dikaji sidin. Ya kalo nang fardu ainnya dahulu. Wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada. Ya kah? Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya unda, jar sidin. Ha. Itu ja urang bahari belajaran. Kanapa jadi dalilnya unda? Iya kah? Unda sidin dalil ada urang nang maulah unda. Ya lah. Bujur jua, ya kalo lah. Makhluk pasti ada khalik. Kenapa jadi lampu tuh benyala, pajah, benyala, pajah, ya kah? Nang normalnya pasti ada nang tukang katik. Kecuali kunslit ha, ya kalo lah. Itu kada normal ngarannya. Ya kalo, berarti unda ni dalil Allah Ta'ala ada. Wah. Kidam artinya kada baawal, mustahil Allah Ta'ala baawal. Dalilnya unda, jar sidin. Wah. Baqa artinya kada mau mati, kada baakhir, ya kah? Mustahil Allah Ta'ala baakhir. Nah, dalilnya unda. Tuntung sifat 20, cangang ka diri, kaingatan Tuhan. Ya kah? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nang fardu ainnya tah. Ya kalo. Kudrat artinya kuasa Allah Ta'ala maadaakan, kuasa maniadaakan, kuasa mangakalakan, mustahil lamah, dalilnya unda, jar sidin jua. Ya kah? Mbah, haratnya Tuhan ni nah, mulai mene sampai bisa bejalan. Harat kalo tukang ulah. Mulai banyu mene, ya kah? Kawa begarak, ya kalo, kawa betingkaung. Mulai betiharap tuh, bejalan, bepender. Mene ja asalnya. Baca kitab, mene malam Sabtu dah. Ada kegampangan gitu. Ayo haratnya Allah Ta'ala. Dalilnya unda. Allahu Akbar. Hen urang bahari mangaji santai tapi pasti, ya kalo lah. Ya Allah, ya Rasulullah. Nang wajib-wajibnya, nang fardu ain ngintu tuh. Harat Allah Ta'ala. Nah, itu kan bintangan tauhid kena pulang sampai betarus, sampai meminandui nang kaya apa gerang Nabi Muhammad nih, nang bunyi harat nih Allah Ta'ala menciptakan. Ya kah? Bahkan Tuhan sendiri nang menyatakan, nyawa kada usah datang ka unda, ka situ ja, jar Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Agungkan Nabi Muhammad, muliakan Nabi Muhammad. Ikam maagungkan, muliakan Nabi Muhammad, sama sudah maagungkan aku. Nah, ikam memuliakan kakasihku, sama sudah muliakan aku. Han, kita kaji jua tuh, ya kalo lah. Nah, jaka ibarat tasawuf pulang nang fardu ain tuh, ya kah, nang urang bahari nang nyata tuh, asal adab, yaitu manganggap urang sampurna, saurang penuh kakurangan. Ya kah? Syuhudul kamal fil ghair wa syuhudun naqsi fin nafsi. Memandang orang lain sempurna, memandang diri kadada napa-napanya. Itu asal adab dan asal akhlak kan itu aja. Akhlaknya nih, ya kalo lah. Padahal orangnya behuma aja tapi akhlaknya luar biasa. Orangnya bedagang aja tapi akhlaknya luar biasa. Ya kah? Nang kedua pulang jar sidin, nang nyata fardu ain, bila baamal baibadah nang diunting akhirat ja. Nang penting di akhirat kena nyaman, di dunia ini terserah Tuhan ja. Ya kah? Karena nang bujur-bujur nyaman di akhirat. Kada minta upah di sini, minta upah di kena aja di akhirat. Karena nang bujur-bujur nyaman di akhirat. Nah, itu tah, ya kalo lah, nang farlu ain nang dikaji begamat, ya kalo lah. Nah, semalam, ya kalo lah, pulang di antara akhlak belajar bakalah. Nah, ya kalo lah, belajar kita nih ya mungkin dahanu tadi, ya kalo lah, dahanu kita nih kada kawa jua maamalakan nang sama itu, cuman belajar ai maamal akan. Kayapa jangan nyakiti urang, kayapa jangan mahaur urang, ya kalo. Tunggal gamatan nang halus-halus, kaya knalpot, jangan dinyanyaringi, bah, bunyi mangaji nih, ya kalo lah. Belajar ilmu, jar. Ilmu nang apa? Ilmu ugama, jar. Ya kalo lah. Sakali bulik, knalpot nyaring, cangangan kucing segangan. Wah. Napa knalpotnya nyaring banar, takipik kucing. Ya kalo lah. Kayapa caranya supaya urang jangan ngalih markir kandaraan di higa jalan tu nah, supaya urang jangan ngalih, dimapa, ya kalo lah. Nang kaya acil-acil kan nyuruh ulun semalam, kayapa supaya rating kanan dasar bujur kanan biloknya. Rating kiri dasar bujur kiri biloknya. Kada nang kanan bilok kiri tuh, kiri bilok ka kanan. Ada nang betarus sidin rating ka kiri. Takipik urang kai di belakang. Nak manyumpah katiya bebinian jar sidin. Ya kalo lah. Cuman tu bubuhan paitikan pang pinanya rating kanan ka kiri, rating kiri ka kanan tu paitikan, ya kalo lah. Nah, ta kanan ka kiri itiknya, ya kalo lah. Ratingnya ka kiri, ka kanan itiknya. Nah, Santai aja urang bahari, ya kalo lah. Tu nang farlu ain mintu ja tuh ilmu, ya kalo lah. Berapa banyak urang-urang bahari nang bakaramat. Allahu Akbar. Allah muliakan. Nah, jadi masygul kita menuntut ilmu fikih nang nyata nang fardu ain. Nah, supaya engkau ketahui dengan dia masalah yang nadir, yakni yang sedikit diamalakan pada ibadat. Artinya bila sudah tuntung fardu ain, silahkan mangaji ilmu nang fardu kifayah. Fardu ain itu perorangan wajib dituntut. Kalau fardu kifayah itu dalam satu wilayah itu nah, seikung gin nang bisa cukup dah. Gugur dosa sakampungan, gugur dosa sedaerah itu. Nah, itu ngarannya fardu kifayah. Kita ada labihan waktu kaji, ya kalo lah. Apa contohnya? Ya kah? Dan supaya mengetahui engkau akan jalan mempertengahi antara manusia yang berbantah-bantahan pada ketika mereka itu berhadap kepada syahwat mereka. Kawa jadi kadi misalnya, ya kalo lah, menyelesaiakan masalah fikih urang, ya kah? Nang kaya kantor urusan agama tuh, ya kalo lah, inya mangaji tuh masalah pernikahan, talak menalak. Ya kalo? Nah, ada labihan waktu kaji ilmu pernikahan. Contoh misalnya nang dikaji, ya kalo lah, bila baakad nikah tu pangulu harus alim, saksi alim, ya kalo. Apa nang harus tahu? Apa rukun-rukun nikah dahulu? Dan hatan akad nikah itu nah kayapa supaya pangantin ini sah? Artinya jangan sampai pangantin ini belum lagi baakad atau hatan baakad tu batatai. Lakian nang calon mempelai lawan binian calon mempelai batatai. Maka bakarudung pulang bedua mintu. Ya kah, nang calon dua laki bini tadi. Nah, pangulu alim managur. Kayapa nagurnya? Anu nang lah, anu mun kawa, iih, kena aja dulu betatainya. Atau misalnya nang bebiniannya, misalnya nang anu handak banar, kena luh lah dahulu. Malam ini ja kena handak beragep ka situ, handak beesuh ka situ. Pahadangan akad nini barang dulu, akad nini nah, akad kai ayo kena. Akad nini barang dulu nah, ya kah? Jangan betatai dahulu. Indah ulun dah tapisah kena bukah laki ulun jar. Hah? Bukah di mana lakinya nah handak? Ih, nah, ya kalo lah. Tagur dahulu. Karena mun diliatakan hukum agama, binian lakian nang bukan mahram, jar urang kakanakan tu bukan muhrim, ya kalo lah. Anu kada bulih betatai hukumnya dalam agama. Mun diliatakan berarti saksi fasik, pangulu fasik. Kalau akad nikah dari orang nang fasik, saksinya fasik, kada sah nikahnya. Mun nikahnya kada sah, berarti anaknya lain anak nang halal. Ya kah? Nah, alim dulu. Saksi alim rukun nikah. Makanya biasanya bubuhan pangulu tuh, ya kah, anu bebore sidin sedikit. Anu, maksud bebore itu artinya disampaiakan sidin rukun nikah ini, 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 jar sidin. Dahanu saksi ini kada mendangarakan ja jua pulang. Barukuan. Ih, nah, harus tahu, ya kalo lah. Istighfar dahulu. Cari saksi nang dasar bujur orang saleh, ya kalo, jangan nang kada sembahyang, bamudal dahi aja gonol misalnya. Ya kalo lah, orang kada manyambahyang jadiakan saksi. Ya kalo lah, kasihan nang nikah. Nah, sama tu nang bautas amas lalakiannya, tagur dahulu pangulu ta. Anu nang lah, pacul dulu utas amas nyawa, hatan akad nikah ni barang. Ya kah? Hatan akad nikah ni barang dipacul. Jaka ibarat handak bujur jua tu lah, anu mun handak bauutasan jua, nang lakian tu pakai amas putih, ya kalo lah. Amas putih, perak, ya kalo lah. Andaki berlian 5 kilo. Nah. Ya kalo lah. Nah, atau handak nang tamurah, imitasi sama sakali, ya kalo lah. Nah, alim buhan sidin tu dahulu nang pintangan situ. Ya kalo lah, harus ada di kampung. Nang pinandu, nang alim masalah itu. Ya kah? Sidin labihan waktu nang fardu ain tuntung sudah. Sama nang kaya masalah jenazah, ya kalo lah. Nah, masalah jenazah tu kan harus ada jua di kampung nang menguasai. Kayapa cara mengkafan, mamandii, nyumbahyangakan, mananam mayit. Nah, ada nang alim mangaji itu, ya kalu lah. Kayapa caranya mamandi ini supaya sah, bujur, dan pakai akhlak pulang, ya kalu lah. Bujur pakai akhlak pulang. Nya ada jua bujur, tak simbur-simbur, bawanya kompor pemadam, tak simburakannya sah, tapi kada baakhlak. Ya kalu lah. Bujur aja sah. Nah, sama itu tuh. Mamandii itu ya kalu lah, kada boleh kita nyurung mayit lawan urang nang kada alim. Karena terkadang ya Allah, terkadang nih duitnya gancang misalnya, lalu ai ada nang bebisa-bisa, undanya nang mandii jar, bawa sidin ke sungai. Tak minta dulu lawan tuan rumah, ulahakan dulu rumahan halus kaya jamban sidin. Unda handak mamandii abah nyawa, kada bulih ada nang melihat. Karena sidin kada bisa. Jadi kada usah urang melihat, pacangan tagur urang kena. Ulahakan urang model kaya jajambanan tu ya Allah, tak sungai. Bawa sidin ai ke dalam situ. Gisik-gisik di sungai. Sakalinya larut. Ih, larut. Ya Allah. Nang keluarga mahadang di belakang. Untung betetangah jam nih, kada keluar lagi. Sejam kada keluar jua. Mencari alasan nih dimapa supaya keluarga jangan sarik, duit dapat tetap. Ya kalu lah. Bak keluar bepadah, jar keluarga, mana abah kami? Anu, luar biasa abah pian. Ulun hanyar nini manamui nusia, nang ulun mandii hilang urangnya. Allah nang langsung menyuruh malaikat maambili, diandak dikubur di arasnya Allah. Larut. Larut padakannya diambili malaikat. Ih, kada gagampangan. Nang keluarga ni kada paham ya kalu lah. Ih, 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 hai. Oh, harat abah unda. Oh, ya, malah menakip tuh. Ya Allah, udah larut kuitan sorang. Kan kada gagampangan tuh. Kita hargai di kampung ada urang nang bisa mandii mayit. Ya kalu lah. Nih ya Allah, mandii urang meninggal dunia murah banar bariannya, ya kalu lah. Saurang kada bisa mamandii, urang hakun mamandiiakan, bisa pulang sidin, hargai pang bisa sidin tu. Ya kalu lah. Ini kada menghargai. Kenapa jadi kada menghargai? Urang mamandii, mangafani, manyumbahyangkan, menguburakan, 25.000 membari. Berarti 5.000 mamandii, 5.000 mangapani, nyumbahyangkan nang empat takbir tah, 5.000, ya kalu lah, mananam 5.000, manalakin 5.000. 25.000, duit di rumah 500 triliun. Nah, bungul. Ya kalu lah, kada menghargai ngarannya. Bersyukur kita di kampung ada nang bisa. Nah, ada nang bisa, terkadang ada nang kada hakun ya kalu lah. Nah, hakun bisa pulang, beakhlak pulang sidin, nah, begamat mandii urang. Karena mayit itu masih merasakan sakitnya yang gugur ke awak inya. Karena betapa sakitnya cabutan roh itu sampai-sampai ketika dimandii masih merasa. Nah, ya kalu. Karena urang masih ada jua di dalam. Cuman begarak banar ya, kada kawa. Ya kalu lah. Mun begarak jua, ya kalu lah catuk. Suruh mandi sorang. Nah, ada gampang. Mangafani, ya kalu lah. Nah, mun ada tiga lapis, mun kada ya salapis. Ya kalu lah, kaya pambungkusnya, kaya bungkus pisang, pais pisang kah? Anu, ada caranya, ya kalu lah. Nah, ada pulang nang hakun nintu, nang alim, nang hakun pulang. Nyumbahyangakan pulang, ya kalu lah. Ampat takbir ta, ya kalu lah. Mananam pulang, kayapa supaya baunya jangan kaciuman mun seandainya mayat ini buruk, seandainya buruk kada kaciuman keluar dan kada ditabuk oleh binatang buas. Nah, ya kalu lah. Nang minimal-minimalnya ta. Itu masalah nang fardu kifayah. Ada ilmunya. Nah, labihan kita misalnya, ya kalu lah, waktu kaji ilmu itu. Jangan sampai kita kada tahu ilmunya, umpat jua anu nyembahyangkan jenazah, ya nang baruku tu. Urang takbir pertama, bujur sudah. Maka sidin sama sejadah pulang. Nah, baistilah mulai rumah, ya kalu lah. Nak, sajadah bawa nak lah dua buting nya. Ih, maampar sidin. Allahu Akbar. Takbir jua sidin. Urang takbir kedua, Allahu Akbar, ruku am sidin. Sampai iktidal, sampai sujud. Urang salam, pat salam jua sidin. Takuni oleh kakanakan. Kai, kanapa jadi pian sembahyang ada ruku, ada sujudnya? Kada papa ai, cuy, jar. Ni kula bangat nang mati ni. Han, pulang alasan ada haja kai jua. Ya kah, pertama Fatihah, dosa diiftitahi tu, ya kalo lah. Imbah tu pulang nang kedua salawat lawan Nabi. Nang ketiga doa gasan mayit, nang keempat doa gasan mayit, salam ai lagi. Ya kalo lah. Salam ai lagi. Nah, itu nang fardu kifayah. Itu contoh, ya kalo lah, nang dikaji ta jua. Sama ai nang kaya masalah faraid. Nah, hampir-hampir hilang sudah jua nang mangkaji itu. Bah maninggal kuitan. Ya kah? Bagi hitungannya. Paraidnya nih jangan nang bagi rata aja sudah kita aja. Kenapa jadi bagi rata? Karena inya kada menguasai faraid. Nah, cari urang nang manguasai, minta hitungakan. Mun bagi rata pang guru, ya kah? Mun bagi rata pang boleh lah jar. Itu kabijakan bila sudah dibagi faraidnya. Hitungannya tahu dah. Kaka sekian, nang ading sekian, ya kalo lah. Nah, nang bini sidin sekian misalnya, ya kalo lah. Sudah tahu hitungannya, hanyar dibijaki. Nah, anu sanak berataan, keluarga, ini nah, anu harta abah seini. Jadi kayapa mun kita bagi rata aja? Karena kita mun maimit-imit duit ini ya habis jua. Karena urang kadada sugih jua lawan duit warisan ini, jar sidin nih, ya kalo lah, manangahiakan aja kita bagi rata. Nah, nang binian rata, nang lakian rata. Asalnya dulu nang lakian dua bagian, nang binian satu bagian. Cuman dibijaki imbah itu. Nah, meninggal kuitan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang bujurnya, ini nang bujurnya lah ulun madahakan. Nang bujurnya meninggal kuitan langsung dibagi hitungan paraid. Cuman gawi ja nang kaya ini amalannya. Padahkan urang tu bungul banar itu jar. Kuitan hanyar meninggal dah babagi hartanya, dasar dunia aja bungul bangsat ini jar. Iya kah? Nang bujurnya tu bagi dahulu supaya nang maninggal ni salamat dulu pintangan situ. Nah, cuman lalu dibijaki, ya tuntungakan dulu ya kalo lah. Artinya musyawarah maninggal kuitan nih. Kaka kumpulakan, ading kumpulakan. Nah, kita nah siapa nang nyiapakan ya kalo lah, anu pamandian abah kayapa? Ya kalo, nang mangapani kayapa, nukar kapannya duit siapa? Nah, maamploki pulang kipayah siapa? Nang maamploki tukang tabuk kubur, nang manalakin, nang manjagakan 3 hari 3 malam. Pikir dulu, nah, sakaluargaan, tu saparanakan ya kalo lah. Nang bagus lagi misalnya nang kuitan sudah besiap bedahulu. Nang kuitan nih besiap bedahulu. Duit anu mamandii sudah siap. Amplop sebelum sidin meninggal nih, tak di lamari baandak nih duit gasan anu mamandii, gasan mangapani, ya duit nukar kapan. Seandainya bamotor tu membawa ke kuburan ambulan, maupahi nang motor tadi nah sudah diamploki sidin jua. Nang manalakin sudah, mangajiakan sudah, mulai aruh pertama sampai mahaul sudah siapakan sidin amplopnya, gurunya, makanannya. Uma luar biasa abah janya. Bijak lagi sama itu, ya kalo lah. Nah, tak kuitan misalnya belum meninggal kumpulakan lo dangsanak, besepuluh misalnya anak. Nak, dunia nak ai kada kawa dibawa mati. Abah mananamakan lawan bubuhan ikam lebih baik ilmu daripada harta. Jadi bubuhan ikam ni saparanakan, bila abah mati kena, bagi ja dulu paraidnya, bagi ja dulu hitungannya. Tapi kena bila sudah ikam mambagi hitungannya, maka bijaki nak ai. Bijaki ikam saparanakan ni nah, kayapa caranya urang besepuluh supaya kadada bahihirian. Ya kah? Supaya kadada lagi nang basalah-salahan. Apalagi sampai bererangutan. Ya kalo lah, bah meninggal kuitan bererangutan, kada bahiranan, jangan sampai nak ai. Baya gara-gara dunianya ikam tapisah lah saparanakan. Baya gara-gara harta warisan ja tapisah lah saparanakan. Jadi abah nak ai mambijakiakan, bagi ja dulu paraid warisannya. Tapi kena bagi rata ikam saparanakan. Inggih bah ai jar. Mun himung sudah anaknya kalu lah. Berapa gerang bah pian bisi harta? 100.000 nak ai jar. Lain pulang. Jadi warisannya mun dihitung-hitung duitnya dulu ada ya kalu lah. Ini duitnya kadada. Kisah bijak abah nih jar. Lalu kaya itu aja anak. Ih, ya kalu lah bujur jua pulang. Nah, faraid ilmunya dan jangan diakalani ya kalu lah. Dangsanak nih dapat ya kalu lah, anak binian berataan maakalani supaya dangsanak nih jangan dapat, jangan, nda bulih maakalani supaya dangsanak jangan dapat warisan. Kalau diakalani Tuhan jua kena, pak, Tuhan masukkan drum sorang dalam drum tadi, masukkan Tuhan ke dalam neraka. Tuhan, napa pian masukkan ulun ke neraka? Unda masukkan drum jar Tuhan. Nah, diakalani Tuhan jua. Cuman Tuhan kada maakal kaya itu pang lah. Bahasanya. Iya kah? Nah, itu jadi nang fardu kifayah bila sudah tuntung fardu ain. Nah, sedikit lagi. Maka menuntut yang demikian itu, kemudian daripada selesai yang tersebut dahulu itu daripada jumlah fardu kifayah, bukannya fardu ain. Nah, ya kalu lah. Kaya bejamaah tu kan ada ilmunya, sembahyang bejamaah, kayapa caranya supaya sah bejamaahnya. Datang misalnya kita hatan imam nih membaca surah. Imam sudah tuntung, waladdallin, amin. Datang kita, betakbir kita. Ya kalu lah, imam membaca Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Kita nang talambat datang tadi langsung ja baca Fatihah. Iftitah tinggal, Allahu Akbar kabira, a'udzubillah tinggal, langsung bismillah, Fatihah. Bila Fatihah kita kada tuntung, imam ruku, langsung ja kita ruku jua, walau Fatihah belum tuntung. Ini namanya masbuk Fatihah. Fatihah kita ditanggungakan oleh imam. Nah, ya kalu lah langsung ja baca Fatihah, kan ilmu, ya kalu lah. Sampai itu tah. Kita pulang misalnya datang, urang soranganan ya kalu lah, kita datang handak beimaman, takbir dahulu, Allahu Akbar, hanyar gatuk kawan nang di muka. Jangan gatuk dulu hanyar betakbir, tu mululu ngarannya, begaya ngarannya, ya kalu lah. Contoh misalnya nih lah. Ada urang sambahyang, badiri pang san. Diri. Kaya sembahyang san, tangannya. Sudah hampang sana. Apa maju-maju. Nah, ya. Kaya sembahyang kayapa tangannya. Kaya sembahyang, sembahyang, sembahyang. Ya, nah, ulun datang jangan terlalu jauh jua ya kalu lah. Jadi takbir dahulu. Nah, Allahu Akbar, hanyar gawil. Nang di muka ni paham sudah, kada nang manyimbah kaya itu tah. Munnya manyimbah tu kada paham ngaran, apalagi takipik, bungul ja. Nah, ya kalu, tapi munnya bagatuk badahulu, ya kalu lah, hanyar betakbir, itu begaya karena balum sambahyang. Ya kalu lah, balum sambahyang sama itu. Jadi kita kada mesti nang sambahyang ni biar sunat kah, kita fardu, ya kalu lah, tatap sah. Atau nang sembahyang ini fardu, kita sunat, sah. Nang sembahyang nang di muka jadi imam nih dua rakaat, ulun ampat, sah. Kita bicara sah, ya kalu lah, bicara sah. Atau nang sembahyang ini sembahyang jamak kasar, ya kalu lah, kita sembahyang anu urang tamam. Nah, sah jua, ya kalu lah. Nang kada sah tu nang balain susunan sembahyang. Ulun sembahyang juhur, imam sembahyang jenazah. Kan kada cocok. Jenazah kada ada rukuknya, ya kalu lah. Nah, sama itu tuh. Ja duduk sana. Nah, ya kalu lah. Kan tuh hukumnya tuh amunnya ada labihan waktu dikaji. Lalu pang misalnya tak sorang gatuk kawan, kita nih sembahyang sunat, inya sembahyang fardu di belakang handak umpat. Jadi jar modelnya nih, modelnya ada gaya nang supaya menyanggah urang jangan umpat. Nah, modelnya artinya unda ni sunat, unda ni sembahyang sunat. Bila kada maasi nah. Bila masih mecal ya nang nah. Kada kaya itu. Kita bicara sah lah, bicara bediam ja. Diam. Apalagi sampai bebalik sama itu, unda sunat mulai jar. Jadi nang di belakang, sembahyang jangan bepandir jar. Nyawa pang mula unda bepandir jar. Nang bakalahi sembahyang. Allahu Akbar. Nah, mudahan ya kalo lah himung kita di dunia, himung jua di akhirat. Yang penting ya kalo lah kita cukup menuntut ilmu, bila kawa tuntungakan nang fardu ain, bahkan kalau kawa labihi sampai nuntut ilmu nang fardu kifayah. Karena urang tah munnya kada lengkap tauhid, fikih, tasawuf, iya nang mucai. Ya kalo lah urang kada betasawuf, ya kalo lah datang misalnya lulus pesantren ke kampung, belum lagi magrib jam 6 sudah di sajadahnya duduk lawan tasbih ganal ja bijinya kaya biji salak. Ya kah? Tuntung pulang urang sampai magrib, azanul magrib. Jar, oh, udah kaya ma-Arab jua pulang. Mbahyang sidin. Mbah Fatihah Yasin baca sidin. Nah, rakaat kedua Tabarak. Nah, kada gampangan. Tuntung salam Isya pulang sambungannya ajan urang. Hanyar tuntung magrib, Isya sudah ajan urang, kalalawasan sembahyang. Kada maitihi nang di belakang ada urang bahingusan, ada urang handak bahira, tapi cirit salajur urang. Nah, ya kalo lah bapikih tapi kada baakhlak. Ya kalo lah artinya anu rumusnya sama ini, orang yang kada baakhlak katuju tampil karena katuju dipuji, tapi orang yang tampil bukan berarti orang tu kada baakhlak. Nah, sama itu rumusnya, ya kalo lah. Jadi nang dilarang tu kada baakhlaknya, bukan tampilnya. Nah, iya kah? Himat maayak, bujur aja sidin tu jar, lulusan pesantren, bujur aja, bujur ai, ya kalo lah, tapi kada baakhlak. Nah, sama itu. Awas banar. Apalagi pulang bujur kada baakhlak kada pulang, ini dua kali sakit ngarannya. Atau misalnya kada bapikih pulang jadi imam, nah, karapakan baca Fatihah. Iih, bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, tagur ja nini, banyak lahi ta. Nah, pian kaya jangan jadi imam dulu. Nah, mun kawa nang lain ja. Unda nang maulah masigit mulai jadi. Nah, unda ni guru tasawuf tahu lah, guru tasawuf. Tapi fikihnya. Yasin ja, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira abauhum. Oh. Ih, lakat hakal, nah, lakat tabuat ya apa? Lakat tu berikit ya Allah. Ya Allah. Nah, apalagi kada bertauhid. Maginnya ai mangaku ikhlas. Nah, jadi tiga langkap ilmu nang harus kita kaji. Yang minimal ilmu nang fardu ain. Nah, sadangnya ya kalo lah. Intinya bahwa kita disuruh untuk menuntut ilmu, disuruh beramal, buahnya adalah ma'rifat kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena tidak ada yang lebih berharga daripada ilmu dan amal. Tidak ada yang membuat seseorang itu menjadi hamba yang benar-benar hamba kecuali dengan cara nuntut ilmu dan beramal. Selain daripada ilmu dan amal hanyalah batu loncatan untuk mendapatkan ilmu dan mendapatkan amal agar sampai kepada tujuan utama, yaitu ma'rifat. Mudahan husnul khatimah, dah mudahan masuk surga bi ghairi hisab, dah mudahan kita dikumpulkan dengan orang-orang saleh, dan mudah-mudahan kita dipertemukan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, sambungannya kena, tetapi jangan engkau tinggalkan. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la